Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nengxelo ethi ke uGustin Sirino, imidfielder eqela leKaizer Chiefs ke enamava, iyabuya ke baphulaphula okanye ke ibuyile. Izoba inxalenye ke xa iKaizer Chiefs iqobisana phaa neqela ke leZamalek phaa nge-29 ke kaNovemba phaa ephulukwane ke baphulaphuli ke. Nizawukhumbula into yokubana ke kangabekho iKaizer Chiefs xa iqobisana phaa nelaa qela ke le-Al Masry phaa e-Egypt, apho ke iKaizer Chiefs yaphulukana phaa khona no-3 points, abethwa phaa ngo-2-1 kule mpelaveki sisuka kuyo. Nawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs phaa ibethiswe ngamaphutha, apho ke idifende yabo uMiguel ithe yageja ibhola yayiphosa okwesiXhosa, yayiphosa baphulaphuli ke, yabeke loo nto ke ichana ke iqela ke leKaizer Chiefs. Wahlokoma ke umzi omkhulu ke webhola elikhulu laseMzantsi Afrika, ingakumbi abalandeli beqela ke leKaizer Chiefs ke besitsho besithi noko kwenele phaa ngoMiguel. Abanye ke bakhombe iminwe phaa kubaqeqeshi ke beqela ke leKaizer Chiefs. Ewe ke baphulaphuli ke, xa siyilandelela le meko njengebebuyile ke uGustin Sirino Okthobha inxalenye, kodwa kuthiwa ke ubuphinde wawenza ke isenzo esikumila kanje njengoba esenzile, ethe ke wathatha imetshi eyi-1 kule game. Nawukhumbula into yokubana ke ebene-yellow card ezimbini umfana omdala, wabhalwa ngelaa xesha iKaizer Chiefs ke ibisadlala ke ezaa metshi zokuqala apha ke kwi-CAF Confederation Cup. Wafumana i-yellow card phaa kumfana omdala, ezi-yellow cards ozifumana ke kwenye imetshi nakwenye imetshi. Kuthiwa ke ngokuba ke uphinde wenza ke into yokumila kanje, yawubeka iKaizer Chiefs ke emngciphekweni kanye engxakini. Hleze ke afumane ke isuspension emetshi ezimbini, aphinde aqhubeleke yobeka ke iKaizer Chiefs ke engxaki ke. Sisilumkiso ke eso ke sithe sabe ke siyavezwa phaa ke ligqiza ke elilawule apha kwi-CAF, into ethetha ukuthi ke ii-rules ke zika-CAF ke zitshintshile. Kuthiwa umdlalo ongakwazi ukuziphatha oqhubeleka esenza into enye njalo, loo nto afektha ke itimu yakhe apha ke kwi-CAF. Injalo ke umfana ke kaSirino ke baphulaphuli ke ubuyile, uzabe khona xa iKaizer Chiefs ke iqobisana neqela lapha e-Egypt phaa ngomgqibelo 29 kaNovemba, iqela ke leZamalek. iZamalek yaziwa kakhulu ke phaa e-Egypt, lelinye ke leqela ke elikhulu belilandela phaa i-Al Ahly. Labe ke ngokuya ke kuhamba iminyaka lehla ke yangena ke laa timu kaMayele, andaba ndikhohlwe igama layo, Pyramids. Yangena ke yabe ke ithatha ke indawo yangunumber 2 phaa e-Egypt okwangoku. Kodwa ke iZamalek ibiliqela ke ebelisaziwa kakhulu elandela phaa emveni ke kwe-Al Ahly yaphaa e-Egypt. Into ethetha ukuthi ke awunoyidelela kakhulu ke iZamalek, ingawenza umohluko, ingawenza into yokubana iKaizer Chiefs ke ibe nengxaki. Baphulaphuli ke akusoyam ndodwa, nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.